Jotono belai khe phung kaham, tini oro phai manjak phainai chini je media house rokno. Tini chwng oro kuthum laimani reason wngkha, chini chwng bwskang 25th of February bo chwng chini kaisa organization eba society abo chwng launch khlaina thangwi tongo. Oboni bumung wngkha TIFIA, short form bo, and aboni full meaning wngkha Tiprasa Film Industry and Artist Association. Aro tamo tamo gwdaljak tong, omo bo hai bo hai, aro khe mwsanai rok bo to gwdaljak tong, rwchapnai rok bo to gwdaljak tong, bo hai bo hai. Aro a je organization bai tamo tamo khaijaknai norok bwskango? Norok bumung khwnawi to sai mankha, Tiprasa Film Industry and Artist Association. To Tiprasa je oro chini artist eba jesa chwng oro samung khlai tongnai rok, o entertainment field o je tongnai rok, borok jotono oro included. Hwnkhe aboni bagwi to bumung omo hai khe rijago. Hwnkhe o jagani chini o TIFIA ni naharmung wngkha chwng bwskango chini takta message nai chini artist rok chwng naidi 25 years romwi eba kwbangma kusung kusung romwi chwng samung khlai tongo hai ba. But phiya ba chwng kwrwngsa jagao thumjakya ni bagwi chwng bebakno oroi poroi eba pisa piring no wngwi tongo. So chwng uansugo, chini naharmung omono chwng chini je oroni young generation eba chini je kaham kaham artist ba chwng oro je khlai tong, individually je khlai tongnai rok chwng bongno no twi kaisa kwrak khe association khlainani and naharmung wngkha, kwbangma time o no chwng nukjago chini artist eba chini culture no twi bui bai thwngjakma rok hai ba. Chwng bwchai manya ba chwng khorang tisai manya. So abono twi no chwng tini amswk je oro je senior chini kwbangma tongwi tongo eba yango jotono tongwi tongo. Teibo tongo tini oro jotono norok nuglak. To chwng obono naharmung, chwng obono twi kwrak khe chini culture no romwi narwknani eba chwng chini culture no twi kebo hamya chaya khlai tongo hwnkhe chwng abono twi bachai manani and chini in future o chini je tabuk kwtal kwtal je young talented cherai rok tongo borokno chwng tamo opportunity twi man, tamni hwnkha hwnkhe kaisa kwrak organization eba mungsa kwrwini bagwino tini chwng phatar haste rok bai bo gwdalwi maya wngwi tongo. Kwbangma talent tongo hai ba, jodi no chwng kwrwngwi tongma hwnkhe phatarni je organization eba je atwi talent han kwbangma khlai tongnai rok eba rwchapmung mwsamung phano wngthung, chwng chini o rohor maya eba chwngni kunu connection kwrwi wngwi tongo. Chwng obono naharwi tongo je chwng in future chwng connect khai manani and chini kwbangma talented cherai rokno chwng Media person no chini obo press meet cover khaima bagwi. Hwnkhe TIFIA kaisa film ni whole artist no twiwi kaisa bosong, kaisa artist bosong no twiwi songchajakmani abo motha. Abo chwng kwbangma chini oro organization nokhor kha, kebo ba jan jan ni group, kebo ba aro rwchapnai simi, kebo ba mwsanai simi, omo hai tabuk phano tong tongo. Phiya ba abo hai khe twi no kwbangma chwng lai thanai tabukni swngjakma kokni kisa answer ma risinai. Abo wngkha kwbangma abo hai khe nukha je omo hai khe uansugwi kaisa obo chini culture no develop khainani eba chini artist no develop khainani amo hai naisikmung twi chwng yapri selaimani. Phiya ba aro kwbangma borok tongo, kwbangma amo hai mane yapri baksa de wngya de wngnai hinba aphugo covid ni bisingtwi kwbangma samung rok bo tanglai maya wnglaikha. Abagwi abo processing aboni samung unsuccess wngwi bai thangkha. Phiya ba tabuk aboni experience aro ang tongo, aro aphugo ang vice president. Kintu tabuk chwng omono twimani khe oro wngkha chwng aboni unsuccess wngma rokno point khaiwi no chwng omono kaisa kwtal yapri selaimani. Karon tamoni hwnmale aphugo kisa misa specially a jaga o ang mention khaino sana muchungo. Aphugo majority aro singer rok bango eba musician bango, hwnkhe young artist ba dancer rok bising kisa misa ekdom less members. Khoroksa chini TIFIA ni member wngwi norok jotono no belai hambai ma hwno tini phaima bagwi, chini press meet no cover khaima bagwi. 25th ni kok sana thangkha hwnkhe 25th February je chwng kaisa small event khaina thang tongo. 25th to chini official launch TIFIA ni. Hwnkhe chwng uansukha, tabuk because starting, hwnkhe chwng kaisa chikon khai phano, hai phano kaham kaisa event songchanani, je jaga chwng invitees simi tei press simi se tabuk chini invitees o tongo. Future o omo jodi teibo kotor khe khai mankha hwnkhe aphuru khe chwng omono joto audience ni bagwi available khai rwnai. Hwnkhe omoni bagwino chwng chini launch o fashion show, jeta future vision hwnkhe fashion week. Chini hasteo Fashion twi to tabuk kwbangma samung wngwi tongo no ma hinsinai. Haiphano actual je fashion event, je fashion show chwng phatar hasteo nugwi phaio, a manwi no oro chwng tubui maya kho. Hwnkhe chwng tabuk chini team o joto profession ni no, chini haste ni expert no ma hwnai, nwng director hwndi, music o hwndi, dance hwndi, actor o hwndi, joto no kwrwngjak. Hwnkhe ang bo o section fashion no twi kwrwngjak hwnkhe ba je professional manwi amono ang chini haste o chini borok bagwi tubui phaina muchungo teibo naithothok khe teibo kaham khe. Hwnkhe fashion event o chwng kaisa fashion show tei kaisa hwnkhe amoni part tongo gala glam meet hwnwi. Chwng phatar hasteo kwbang no nugo je Met Gala wngo, je jaga chini mane chini oro to celebrities rok amtwi khe red carpet ma se maya kho tak jora twi. Hwnkhe a opportunity no no chwng chini je celebrities tongo, chwng bongno a limelight, a glamour, a respect rwna muchungo. Hwnkhe chwng chini oroni 10 celebrities rokno chwng chini red carpet ni glam gala meet o invite khlaijak, borok bo phainai. Hwnkhe amoni yagulo je invitees rok, chini Tripura hasteni known personalities borok bo kwrwngwi tongnai. Chwng bai 100 to 150 no limited khe chwng chini invitees narekha. O naharmung bai je chwng chini oro professional manwi no teibo naithothok khe twi phainai.